Муниципаллӑ пурлӑхпа усӑ куракансемпе 3000 яхӑн килӗшӳ ҫирӗплетнӗ, анчах та вӗсенчен ҫурри тара илнӗшӗн вӑхӑтра тӳлемест. Кӑҫалхи ака уйӑхӗ тӗлне парӑм 231 миллион тенке ҫитнӗ. Кун пирки паян администрацире иртекен ларура сӑмах хускатрӗҫ. Ятарлӑ комисси парӑмҫӑсем патне вырӑна тухса ҫӳрени, калаҫусем ирттерни укҫа-тенкӗн пӗр пайне тавӑрма май панӑ. Шупашкар хула администрацийӗн пуҫлӑхӗ Алексей Ладыков парӑмҫӑсемпе тачӑрах ӗҫлемеллине каларӗ. Коммуналлӑ технологи хуҫалӑхра та лару-тӑру лӑпкӑ мар. Предприяти парӑмӗ 845 миллион тенке ҫитнӗ. Ҫав шутра кӑвак ҫулӑмпа усӑ курнӑшӑн та. Шупашкарти «Газпром» хула администрацине суда панӑ. Суд йышӑнӑвӗпе парӑма хула администрацийӗн тӳлемелле. Йывӑр лару-тӑру Шупашкарта пурӑнакансене те пырса тивет. Ҫуртсене хутса ӑшӑтма чарӑнман. Анчах та ӑшӑпа тивӗҫтерекен пӑрӑхсене пурне те тенӗ пекех юсаса ҫитереймен. Хула администрацийӗ йывӑрлӑхран тухмалли ҫул-йӗр шырать. Ахӑртнех, коммуналлӑ хуҫалӑх предприятийӗн тивӗҫне тепӗр организаци пурнӑҫлӗ. Ларура Шупашкарти троллейбус управленийӗн ӗҫӗ-хӗлӗ пирки те калаҫрӗҫ. Предприятин парӑмӗ электроэнергипе усӑ курнӑшӑн 120 миллион тенке ҫитнӗ. Унсӑр пуҫне пассажирсен шучӗ те чакнӑ. Предприяти халӗ тупӑш ҫӑлкуҫне шырать. Садовӑйпа Ҫӗнӗ хула микрорайонсенче троллейбус рейсӗсем йӗркелемеллине калаҫрӗҫ ларура. Халӗ унта маршруткӑсемпе автобуссем ҫеҫ ҫӳреҫҫӗ. Уйрӑм ӗҫлекен усламҫӑсен хула администраципе тунӑ килӗшӗвӗн вӑхӑчӗ шӑпах вӗҫленсе пырать. Шупашкарти тепӗр 7 маршрутка та ҫу уйӑхӗнчен хула администраципе килӗшӳ тӑсман. Тен, ҫак маршрутсемпе троллейбуссем те ҫӳреме пултарӗҫ. Малтан вара ҫул-йӗр маршрутне тишкермелле. Кунта чи малтанах ҫынсен шухӑшне те тӗпе хумалла, палӑртрӗ хула администрацийӗн пуҫлӑхӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Татьяна Леонтьева, Игорь Зверев.